Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Putra Simbar Kelana. Kali ini saya akan memberitahu bagaimana cara membuat obat batuk atau flek paru-paru ya. Buat anda yang terkena flek paru-paru atau batuk terus menerus nggak sembuh-sembuh, kita coba ramuan herbal dari Sang Pawang. Pertama kita ambil buah pir, terus yang kedua lidah buaya, dan yang ketiga kita gunakan madu. Ini madu. Nah, langkah awal kita potong buah pir. Kita potong. Dipotong kecil-kecil seperti ini. Nah, ini yang udah dipotong-potong, dan lidah buayanya diambil tengahnya, diambil isinya saja, diambil isinya. Ini caranya. Nah, ya, lidah buayanya dua ini ya, dua siung, dua daun. Ini untuk takaran 4 gelas air. Nah, ini sekarang kita rebus teman-teman ya. Ini udah proses perebusan kurang lebih 5 menit, setelah mendidih 2 menit. Nah, setelah itu nanti kita saring. Kita tunggu sampai mendidih dulu. Nah, ini pemirsa, ini udah mendidih. Sekarang kurang lebih 5 menit ini proses masaknya. Nah, sekarang tinggal kita diamkan, tunggu hangat. Dan setelah hangat, ringan. Ini madu Ya, ini madu. itu madunya, ini madu udah bisa taruh nih. Sekarang kita saring. Oke, udah Nah, cukup.
Ini cukup 1 gelas. Nanti tinggal diaduk. Diaduk nih, aduknya disoteng ya. Diaduk. Diaduk ini secara merata. Suruh mendidih dulu, baru diminum. Disuruh agak hangat. Ini hangat diminum. Nah, ini aturan minumnya 3 kali sehari 1 cangkir ini ya. Oke, Insya Allah 3 kali itu sembuh. cukup sekian dan semoga video ini bermanfaat buat teman-teman semua. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.